أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu wa masiwani wa Komori, kwezi, wanyu mtsoka umoja nami pvanu le razini, nao watsojao halafu waja pare litangazo lini, tsipvendze nikusudie nimwamre salamu. Isa lera dozozo nimwambeni musisajiditiadi ya utia zi j'aime na utia zi partage, ili rijue sécuriser ha uzuri émission zatru zini. Ini mara ya pvili naija pvanu leo, nerenga mrongoo. Wami, tsisi urudi wa Komori wao wafikiri wamba mtru ujoka harumwa jahazi lilo rao. Ne mtru aka mwamoni mwa masterehe. Wafikiri wamba mtru ujoka mwamoni mwa masterehe, nao ne jahazi lirore, na waya bale ya makiyo, na amatso, ajamba mba watso kibaki harumwa masterehe. Ça fait que, le razini ke lezo kamba tsilala, nsifanya sieste. Be tsika obligé nje pvanu. Mana wasi risomwa amba mtru kaenshi na udhuluma. Udhuluma mtru wana nao. Le razini, tsiregea pvanu, naono wakati wa sieste, na mi ndjo amba mwa sieste, be c'est pas grave, kila mtru atsofanya le yatsao. Be tsika obligé nije pvanu. Nije nifanye trongo amba mi kawaida tsiifanya. Nde ni do kamba wami nirenge mrongoo nidjibu mtru ero nono. Be iheli ya hadisi tsidjipara harumwa farudhi, nije nimwambie nono amba stop. Yaanda we tsi consultant. Non, non. Consultant wakiwao, mumkiao, c'est un spécialiste. Et quand vous parlez d'un spécialiste, donc c'est quelqu'un qui a une science dans un domaine. Et quand vous parlez de quelqu'un qui a une expertise, des connaissances dans un domaine, basi pvapvo wakati ndo wowo, mtru wo katsojo erwa expert, neka waye tsi mtru alona wonezi ulio objectif. Nono, waye aidjibu ari ya pvanu, aidjinika ngwamba waye expert, aitondowa wantru na uteza wantru sheri, na ukamba waye nde mtru alagulia we sirikali ya Azali, adjifanye mkalimani wa zimbovu za Azali azifanyao, na utsaha kamba waye atsaha zimbovu za Azali azifanyao, azitole explication. Nde hayi sura yo, nde consultant la ntrambo lini rongolwa nono. Nimwambe rabu za mandru amonge atengweni mtru howa, atowa madjifiri, we mshafi, tayo yo mtru yona matsoni. Nazo zija pia amba kasina uzevu wa uhowa kula suku. Ne mana kasina uzevu wa uhowa kula suku, ndo kamba ngazidja pvo kapvuka madji. Na pvo kapvuka madji, yaani nde sirikali yahe nde ya échoué, kaishinda mba madji, ahowa, aka présentable, amojila ngwa tengweni, asinukise wantru, kuhe kuhe. Zini kula suku fundi Fahari, waye mwambiazo, be, atensha mshenzi, uride mtru wa mdifanye wa Azali. Alimradi mtso excusez côté excessif ya lugha yangu. Mana nono tsi mtru amba rabuzi anda wami ta umu mdjibu. Be le weni tsipara faru ni mdjibu nanyu mtso elwe mana mtso nswami ne ndjibu mtru wa niveau ya hambwa Hama Daula. Ne ndjibu mfwarizi uride ule. Ne ndjibu mfwarizi uride ule arenga ongo ya expert, ya consultant ahidjibayo. Consultant expert wo mtru objectif. Consultant expert wo mtru azunguo nde kweli be waye kalali ya upvandre. Waye adjifanya mtrwana we sirikali ya Azali, adjifanya mfwarizi we sirikali ya Azali, atsaha défendre sirikali ya Azali. Iyo kaisina problème. Wa wantru wengi rudo waye, wao djifanya wafwarizi, watsaha wa défendre sirikali ya Azali, be wana limite zao. Leo entsi amba nijo mwambie. Amba mtru airwa Ahmed Abdallah Sambi. Lerazini ha Shibani. Handzia za shudhuluma. Handzia zilo amba kazastahaki. Iyo kaisimba nono furswa. Baisha Mngazidja amteza Ahmed Abdallah Sambi sheri. Mana Ahmed Abdallah Sambi, wanu wadhulumilwa lo leo, waika simendze hunu, amba irongolwa ntrongo, atsujua djidifaye. Tadjeli wasela pvanu, tsumdifaye, tsena ha uzuri, be consultant lazima naelewe, amba mtru ka attaquer mtru. Mtru ka attaquer mtru ili amba waye kasina wasi. Akena respect mbapvi na ufalme utukufu wa Shikomoro wala Ndzuwani. Isikamba Mngazidja kapvendze Mndzuwani umada ye, ama ajaza mtebeli ya Sambi sheri. Wananyangu msijua amba i décret ya mrenga mwana wa Azali, ya mfanya amba waye nde Jupiter. Uko apvasani, kabla jo ngia ntrongo zini, nami tsisomo article ili amba Docteur Hulam, unu Mngazidja wa Shikoni d'ailleurs, ndo waye, akwanyesa amba mwana wa Azali bo zuzi Mitsudje kakana droit a signer convention internationale, mana waye tsi ministre. Yaani, en tant que SGG, hamwe constitution ya Shikomori, waye tsi mtru alona hutamu ya ministre, au waye tsi mtru amba a délégué compétence sur le plan constitutionnel. Itso tsongeza amba waye anda parapher convention internationale. Anda représenter. Harumwa ini ndrongoo la représentation internationale. Donc, Hulam, deni, non. Hulam nda demande amba ma ministre ya kabale waboshole signature na umwana wa Azali asinya, ili kadunga sharia. Waone ka una mtru tso mteze sheri. Neka una mtru tso mdjibu, mdjibu Hulam. Tsena ndzia za sharia umwanyesa amba mwana wa Azali, zile baharenda, zile haki. Au wangina, uri Wasilo hunu, uri Docteur Rafsanjani, uri Razida, uri Saandi, na wangina, na wangina, wanyesa amba décret li tsuyo. Mana ile décret ifanya ushindro la dévolution monarchique. Yaani, Azali afanya Maore Komori ile monarchie. Arenge yeza siwa mwana wahe. Tarma monarchie, ne mkarenge yeza ba mwana, be bale mkimtru ba mwananya. Wapvo nono, tafadhwali be, wantru wadjana lisuala lilo, tsi Sambi prison wadhulumilwa. Ilo amba kasina dji, amba atsojua hudjibu. Namtezi partage. Namtezi j'aime. Nono, tafadhwali, neka una mtru lazima ni udjibu, mana uno shoko hanyesa amba zile Azali afanya haki. Ke décret li ya haki. Ngalia wasi rongoa amba décret li tsi ya haki, udjibu de wasi. Wapvo wananyangu mwelewa amba nono, we mtru aenshwa mwa zikulisi ze sirikali familiali, sirikali ya famiyi ya Azali. Neka mono nono, ila madjeli kati djista iwo nono lazikamba place ya Shibani. Mana wasumpara nono na information, na secret. Zilo amba zo kazikana mtru katsi de wamba sirikali. Neka mono nono, haï yo, ndo kamba nono, wayenshi, kuman, wayenshi na Azali, wayenshi na Nour El Fath, harumwa scout, hamwa Faris na bula mwa shuntu, kila ilo amba Azali katso irongoa, kila ilo amba Malukuman katso irongoa, kila ilo amba Nour El Fath katso katsojo rongoa, kila lo, weda jajengwa. Ba uleka mono leo, Nono aja fanya émission, mengo mwa zinukutwa zaka mwe émission yahe. Ukamba de waye ujo kamba, aeledza mba idécret dungu sharia. Vavo yani, isa eledza mba tout simplement, le décret ne passe pas. Nana ukamba, dans les coulisses, ambilwa mba enda eledze. Vavo leo Nono, wakati kamba aja eledze, amba décret dungu sharia. Asi mfundo wa isi. Mauri Sambi nda rongoa mba décret ka dungu sharia. Wantru walo mwendze hunu, wala guo dans les réseaux. Warongoa mba, au washuka mabareni warongoa mba décret ka dungu sharia. No awadala pia wantru wao. Aja msikile Sambi. Tsi haki. Tsi haki amba Mngazidja ntsontso. Kaho. Kaena ustaarabu hoa. Amba aje mliza Sambi. Tsi haki amba Sambi avulumilwa. Amba ta Mngazidja ntsontso ero Nono. Ino mba ta wananyahe no mlihidza. Aja nge bala mlihidze Sambi. Vavo Azali na mtafadhwali. Mjua mba mfanya décret, mpua mwaha, mwende kinyume na sharia, wa Komori kaasikiri. Lidjambu la vavo, na mwende mwazungue maavoka, wantru wa sharia, waje eledze ne karitso elewa. Be djambu la vavo tsene mune mtwa mvura bange ole, mchafi ule, kaho ole, aja mvumbue Sambi, harumwa débat mba Sambi katsojua aingia, mana Sambi mumfanya mba waye, msimdhulumu ha shibani. Vavo jana tsi mkia Nono déjà, akoeledza mba Azali a échoué. Hama umwenge, biye tsi faute ya Junaidi. Aja kofanya comparaison mba wakati wa Sambi, Sambi ya namna ako régler problème yo mwenge, aka décider amba ndezi capitale zo ntraru tule sokana mwenge. Ntsani wambie Nono, mbahwe Sambi, usimrongole Sambi ntrambo. Rabuzi anda Sambi, kaparo zo ngwendo wamba wasi éclairer ndezi capitale tu. Mtru aja ne ntrongo yamba zi capitale zipare mwenge, nde Azali. Sambi waja na hu étendre réseau, Sambi akapara na problème. Amba karaka na gashi, à un moment, kweli Komori kashizani, be Sambi akaenedze réseau, na bwakaenedze réseau, Sambi akadza mashairi yahe, umwenge, yo Nono kusiro ngwamba o expert, expert weka tsauwa be rongwa pia zitrongo. Umwenge wakati wa Sambi, ukana stambu, ukawa wakati wa Azali. Ata ritso subutu rwamba uka hairi. Mana nge rwamba utsoka uka hairi. Sambi karumia plus de 1 milliard za investissement harumwa umwenge. Be Sambi akapara mwana gashi wa rahisi. Sambi akapara système za grâce à Ali Mla, Bernard, nini? Henri Mlanao. Sambi akoshinda abingi mwenge, wala katie Komori hasarani. Zo wakozurwa bo jana, wala kwa insister. Kwaeledza mba, kwaanyesa mba ulo pe uda Azali ufanya, arenga 7 milliards. Anda nunua moteur. Tare para ena zi problème za umwenge zabaki ndo zozo. Kabla uzorongoa amba, wakati avant Junaidi, bwa moteur mbili zahibu, bwa injecteur zahibu. Iki lazimu wenu weledza amba Azali afanya swarafa bovu, mana Ikililu na Sambi, kabusi mtru atia arenga fedha ya Komori apara plus de milliard, aitia harumwa umwenge, apara amba ifaida ndo yoyo na Azali. Iki lazimu wanione ka expert, wenyesa amba ifedha Azali aitia harumwa umwenge, na irésultat aparuhana, tsi sawasawa. Vavo zimarke zende na ntsi. Neka katowa Sambi woka problème au kawaka, be waye karenge imali ya Komori ainyanganya, hahununua moteur za ntrambo, hahufanya swarafa la kisiasa. Vavo bo jana tsi djidji samba Nono, ujo sitagua problème za mwenge, na taabu za idjiri hamwa shirika la umwenge. Be yu wasiwasi urenge ata mpaka ujo mtie Sambi uharu avo. Basi nswambi amba uhe Sambi, usumurogole ntrambo, be Sambi wana wahe, ana wantru, watsena ana wantru raha na Azali wastaarabu mauri wasi, ritsojua ruhujibu. Ntsanu amba Sambi, wo nde mtru aka négocier na wantru wako para gashi rahisi, akoshinda alidza mamwe gashi conventionné, mamwe akoshinda wa tourner mwampavi. Ntsanu amba Sambi, waye nde mtru akafanya système za location na Fraisse, Henri Fraisse, wantru wakoshinda wapara mwamwenge ha urahisi. Ntsanu amba Sambi, nde mtru akana projet amba, akotsaha renge lidjavwa djavwa la Volcan, litransformewa, lifanywa mwenge. Donc, waona amba ukomvumbua Sambi, harumwa suala amba kana mpasa. Mana Sambi hashibani, mahoni dzangwa ngapi, Sambi kasi harumwa siasa, waona amba ukana shoko kojo mvumbua Sambi. Ike lazimu ani, urongowe zintrongo ha ukweli wazo. Pvonu mdzise pvapvani Sambi unu wasi mtambishani ntrini, ne mumfungu, ne mumwangamidza, ne msimwangamidza. Basi neka msimvumbua, ndo ukamba msimria. Msimria. Neka msimvumbua, ndo ukamba mweshuwe. Au na mumtowe mwenye aje hunu aeledze ntrongo zahe mwenye mtsona ntrongo. Wakomori kwezi, yo nde wamwanyesa amba Nono, afanya mauri Sambi serpillière yahe. Basi tsanu mwambie Nono, amba nake Mngazidja mnuka ntrontro, kahowo, mara 200. Be kashindi arriver à la cheville de Sambi. Ata mtru wa mdifairo Azali, ne kashindi arriver à la cheville de Sambi, hama uaminifu na uwatwaniya, na mtru uliyo amba afanywa mahaba. Ene kasona amba pvwa ndzia za udéfendre décret, na zirumie, ajibu wantru wa poser lisuala upande wa kisharia, awajibu asimvumbue Sambi, asimfanye Sambi uri serpillière. Sambi n'a rien à voir ne décret ya Azali. Azali lazima na expliquer amba décret yahe idungu sharia. Na mteze j'aime. Na mfanye partage. Azali nda lazima na expliquer amba décret yahe idungu sharia. Wantru warongoa amba décret kayadunga sharia, tsi Sambi. Sambi atrwa Shivani, atrwa Gumboni. Basi mana ntrini mumvumbuo Sambi, mwa wakati mwambilwa amba décret kayadunga sharia. Kamsina djabu katsu mvumbuo Sambi. Basi wananyangu tsumvulisha Nono. Leo inu, lera zinu. Sontsi pia Wakomori rikubali amba décret kayadunga sharia. Mana décret yumba mwana wa Azali pouvoir politique, yumfanya mfalume, msimona halangia mwa marengwe, hala mfanya bandari, comme ndini, Simamu. Hala mfanya mwana bwenu na ararenge i place ya bahe, hala mfanya uri Simamu. Yaani wazungu wamba, vous voyez comment mwana wa Azali, il dame le pion, il bouscule les codes, les protocoles, il se met en avant. Waye, mwono pvo zuza mwa iluzi ya pvwa dju. D'ailleurs, Nono we mwiramba, ari le chef du gouvernement. C'est pas un chef du gouvernement. C'est un secrétaire général du gouvernement. Mwono pvo zuzi, Bandar akana poste yo, wala kara porzo mwana Bandar mune itire mafoto, na hu dame pion au ministre, ayi wakili ya mbeli. Pvo zuzi pvwa dju, zi projecteurs, ike lazima ni zimremede Bandari, mana ye nde ministre de la production. Encore une fois, risipara ma ministres. Rwambe amba kamshiri mwa ipulwa sheo te suku yo na mdémissionner. Na mdémissionner be ketsukiri mwa ipulwa sheo qualité yo. Bandar akana poste yo, wala Azali kaka itaye. Aifanya orde hali lo pare, yezia yenda fete. Bandar wenda mwe site ya ulozi. Il y a affaires za concerner des ministres des affaires, de l'agriculture et de la production. Mtru ramona akwehe yana ushuka, akola Gwadembani. Le secrétaire général. Pvo zuzi wakosinywa convention Comores Chine, Mitsudje, badala wamona nde ministre wa sport na jeunesse atriye mhono, a représenter gouvernement. Harumwa litengwe lo, rono mtru kasina rang ya ministre, rono mtru kasina, mtru tsi ministre. Rono SGG ndakao mbeli. Zile pia, ntsamwambia amba majeunes zo ntrambo, wafanywa mapantins, wasidamiwa le pion. On appelle les ministres, msone haya, na mdémissionner, musipvulwa sheo. Sheo sho kashununulwa, sheo kashudzwa. Basi wananyangu, ntsirenge mwe muhimu ya suala langu. Nono, mkini Mama Lukumani na Azali na wana wahe, confrontés à la persistance ya débat autour ya décret illégal ini, anticonstitutionnel. Nono, leo aja, akotsaja eleze, amba ile dungu ndzia. Akuma CGG. Maore, comme à son habitude, atsaha amrenge Ahmed Abdallah Sambi amfanye serpillière. Agade apvire. Ritsaruamba mba, mumfungu Sambi mana mna nguvu za shijeshi. Be Sambi wo mwanadamu ne sheo shahe, na untru wahe, na uaminifu wa Komoro ambao karina ukubali mwamfanya Sambi serpillière. Mwaigada mwahenda. Wala kamshindri mfanya Sambi serpillière. Mana djeli kamshindri, basi mtru ado shivani, katsoka adversaire politique wanyu. Djeli mkamshindri Sambi, ado shivani, arengwa pia ze haki zahe na ze droits zahe. Basi mtru ndo mwamfunge mihono, mwamrenge pia haki zahe. Djeli mkana nguvu, djeli mkamshindri, kamwatso mvumbua. Be mana mumvumbuao, nde uka msishinda mwambungua. Wabo Nono, tafadhali uvinge argument juridique. Au mwambie Azali atowe fedha alo nayo, wene famille yahe, wene warenge ma avocats. Waje wa défendre i attaque décret ni ritsaha amba itolwa. Ritsona na itolwa. Mana risibi nga hali ndraru waswili harumwa zi vote. I décret ni itolwa. Mana ni kadunga sharia. Niwambe mba Nono, andambie ma juristes wa Fatihu, na wa Azali waje. Au walemewa. Au walemewa. Au Wakomori kawaelewa. Wakomori kwezi. Nono, comme à son habitude, atsaja eleze amba i décret dungu ndzia, aja mngilia de Sambi nda mnyagisiwo. Nda mfanya uri serpillière. Yo tsi haki. Mtru mtoro urdole. Mtru mnuka urdole. Mtru kaho, kashindi para maja hoa. Mtru anuka ukumba, anuka makuhe. Aja lidze mfalume mtukufu, atukuzia duniani na mndrani na mwendze. Yo tsi haki wananyangu wa Shingazidja. Na muhime mwambie nyombe yanyu ile amba Sambi tsi serpillière. Sambi n'a rien à voir ne décret ya ntrambo yo. Wasi ya ngombe décret itolwa. Mana kadunga sharia. Basi Nono, aja leo atsaha eleze amba Sambi afanya vote. Hautsaha eleze amba décret dungu sharia. Karajua tawana la watsaha endre. Aja mngilia Sambi asumfanya serpillière. Atsaha enyesa amba ari Sambi afanya vote za Ikililu. Ari Sambi aibi vote amba Ikililu. Atsaha enyese, ari Sambi kako kirapulie yezi. Be nde bo Kadhafi afa. Nono. Sambi kako kirapulia yezi, yezi yapuliliwa. Ratsopvendza ruki urongoa amba Azali kasi kirapulia yezi. Mana ka Sambi akangedza mwaha moja pour harmoniser i calendrier électoral, yo kairongola amba Sambi abalilia yezi. Mana ntsi nuru amba ari Sambi akotsaha. Ehe, akotsaha be kashinda. Mana ntsi kusonga de Azali unu atsaha abalilie yezi, aibalilia, kusimurema de waye. Yani Nono, hau défier amba i nuru ntrini. Hautsaha enyesa amba Comment on appelle ça? Amba ye décret, yo istahaki, ashongo arisambi, arakotsaha balilie yezi. Ehe, akotsaha. Na mnu wambe amba Sambi kakotsaha balilie yezi. Ile ka juste harmonisation ya calendrier électoral. Ehe, Sambi akotsaha, be kashinda. Ebe unu. Una ibalilia, kasikiri, ata ba yo mwana ahe. Je kusi mdénoncer. Usi dénoncer ndrongo ya pvira. Kaya idjiri. Usi prêter mdru intention ya ndrongo ili wamba kaya idjiri. Wala kaya kiri. No mlishi mdru abalilia yezi. Abalilia yezi. Usamba ba Azali arenge yezi kabura. Usamba ba Azali arenge décret ba mwana yezi. Zo kutsaha zarongolwa. Be ushoro wa be Sambi, ari Sambi akotsaha arenge yezi. Sambi kakotsaha arenge yezi. Akotsaha harmoniser. Ena djana ba akotsaha arenge. Mais est-ce que Sambi, il est un danger pour le pouvoir comorien ? Pourquoi celui qui représente un danger pour le suffrage universel ? Pourquoi unarenga leo Nono? Kusi mdénoncer, kusi mcondamner, usenda wa condamner mdru ilwamba usi mprêter intention. Iyo tsi djabu mwenye kwadjara sa Nono. Wanyangu wa Komori kwezi. Nono, atsaha yenyese amba ari Sambi aibi vote. Sambi kaiba vote. Ene ka Sambi aibi vote. Quel est le rapport entre Sambi ya vote na hukamba Azali afanya décret arenge yezi wa Komori? Kabole déjà. Airenga nguvu, atabe mwana wahe, harumwa ndzia mba tsi yezi to Komori. Quel est le rapport? Bonjour, nwambe Nono. Badala ma, en plus, ma karsone rapport. En plus, ma karsone rapport, Nono. Ya introngo tsa uyeledze, ne suala la poser ha leo. Ne ndo kamba Azali arenge yezi kabolwa yo. Ne bwe arenga kabolwa yo, atsaha yaritishe harumwa ndzia mba tsi dale sharia yatru ya hentsi. Yana be mwa afanye décret a tracer mwene ambe pouvoir za président. Wala ika vote wa président. Madada ka mwentsi mshuwa président, mshuwa diriger Komori, na mshuwa ika paruka na statut constitutionnel. Be mshuwa he, akoifanya à l'ombre. C'était très difficile de le prouver. Ce qui change là et qui ne passera pas, c'est que i acte dénoncewa. I acte dénoncewa par un décret publié dans des conditions zilioamba zi échapper au calendrier politique caché ya Azali. Donc, au-delà du fait qu'on voit pas le rapport entre kamba Sambi aibi vote ambazo Ikililu, wala kusoma ba Azali asikazi iba ezi vote. Nuwamba ma expert wao wa ntrambo. Omrumwa, mfwarizi, lotsi expert, wotsi consultant. Ntsanu wambe amba, lala dje kwelo la kwamba Sambi aibi yezi ambayo Ikililu. Be Sambi karenge yezi ambe nde mwana wa emwe Amadi. Ikililu wo mwana wa siasa wa Sambi. Maudaro tsozanyese amba wo mwana wa siasa amtadia bahe. Be wo mwana wa siasa. Pvanu djila Azali wafanya décret. Aifanya nde Idarusi. Aitaille sur mesure pour Idarusi. Aitaille sur mesure pour Bandar. Ratsoelewa. Aitaille sur mesure sur Ngomri. Aitaille sur mesure sur Shehan. Aitaille sur mesure. Apvayo mwana wa siasa wahe. Iyo watsoka urongozi pvapvo. Be pvani hatwari. Asinyi décret arenge yezi ya shikomori bila tsi sharia. Apvayo mwana wahe. Na muhwambia Nono, président wa isinya décret. Be décret ya président, yo kaisi au-dessus de la loi. Lazima ni respecte zi normes constitutionnelles. Et donc, i décret ini arenge yezi apvayo mwana wahe, ini kaisi hamwa zi normes constitutionnelles. Mana aba mwana wahe ufalume, wala mwana yeka voto mfalume na Wakomori. Mazo simona halangiyo marengweni, halafu ye maministre amba tsi zindru. Pvono nono hambia amba Sambi ke bavu tamba zo Ikililu. Jua fete ntrongo irongowa. Sambi tsi serpere yaho. Sambi hashivani, asudhulumilwa, astaabishwa. Il faut que tu respectes cette émotion-là. Usidjilihidze, wafanya ushinyama, walihidza na Wangazidja wantru, Wangazidja wantru wastaarabu, Wangazidja ustehi mtru, Wangazidja ustehi sheo sha Sambi, Wangazidja wengi wastaabiha na ukamba Sambi hahalile. Usidjifanye nyombe wadja mteza Sambi sheri. Lazima nu respecte udhuluma umparo Sambi. Sambi kaiba vote ambazo Ikililu. Wala Sambi kasina wasi amba toujours adjidifanya. Heureusement que Sambi ana wantru. Ilo amba Ikililu kasina wantru, ilo amba Azali kasina wantru lwasi. Wantru wa kweli, waaminifu. Wantru ilo amba wao tsi wanayi, tsi wamizi, bo wantru wadagwao, hautsaha kweli. Sambi kaiba vote ambazo Azali. Wananyangu mlio Farantsa, mlio hamwe dunia pia, mlio Ngazidja, mlio Ndzuani, mlio havi. Pour une fois, je veux qu'on arrête avec cette histoire. Wami Ahmed Bourhane, je vis à Mayotte depuis un certain moment. Tsipara bahati tsika harumwa processus électoral yo. J'ai accompagné Ikililou à Mohéli. J'ai accompagné Ikililou à Anjouan. Ngazidja nde tsakaenda. Entsandro ngwamba kabwa hidjiri widzi. Fazul aka soutenua na Azali. Wo tsi nda akomshinda Sambi. Akomsoutenir Ikililou. Aoneka Azali na wantru wa msidala mbazo ntrambo. Na mumbule Sambi alawe hunu. Rifanye vote ya sahe sahe. Azali yake pvapvo. Mwono amba Sambi arongoa nde Maître Mahamudu. Mpaka Azali akwe iba ivote. Nde Azali akopara. Sambi arongoa amba nde Docteur Salim, mwono. Tsi sha amba arongoa karongoa. Be wantru wafikiri tu amba mkini Sambi asumsoutenir. Mwono amba Docteur Salim akamshinda Azali. Na bo Azali ana majeshi, ana nguvu, asibubua nazo pia. Na mtafadhali nono. Wendo fikiri amba uramba aro katoka waka Facebook. Basi ilo amba wakatumbwa Facebook. Wairongoa utsodjibilwa. Ka Azali kweli asirongoa kweli. Nafanye vote za sahe sahe na Sambi. Maentsi na mbali yao. Na mbulie. Aona amba Sambi atsomrema ma 3-0. Wala kashindi pia hata moja. Pvoko mana mfunga. Asifikiri amba ye dahala atsovukao. Ne kamsikiri ntrongo. Kamsona haya amba mshindana na prisonnier politique. Sirikali ndzima ndzima ilo na zimwe pia. Kamsona haya amba prisonnier politique limshindini. Wananyangu, je veux qu'on y mette un terme à cette histoire. Moi, j'étais témoin de ce processus. J'étais à l'intérieur et je vais vous donner quelques éléments. Mkaelewa, katsoelewa, mkatsaelewa, katsoelewa. Nono, ole katsoelewa, mana ule aratsa aja défier i décret ya Azali, amba idungu sharia, ne i décret kadunga sharia. Mwiso andangia msumrumia nde Sambi serpillière, asimgada, asimwambia, attention, Sambi tsi serpillière. Sambi usihishimilwa na Wakomori, mana wehishimi Komori, kushindi mtia ntoto. Basi nsumbane ele mambili tao para ntraru. Ihadisi nitsozia. Ya handa nono ntsanu wambia amba Sambi kaka we Cour constitutionnelle. I Cour constitutionnelle ika pvapvo yakofanya hazi. Basi wakati wandru wenda mweze élection, wami tsika Komori. Nono uka Komori. Na wantru wengi waka Komori. Opposition washemeleza amba vote zini zisizoregezewa. Mana pvwa hidjiri widzi. Walotsaha ne communauté internationale ija. Wakomori msinidunga trongo zo. Zo faraha za hadju. Tsika Ndzuwani. Wantru pia we opposition, ili wamba wao soutenir ne communauté internationale, walotsa e communauté internationale ija. Basi Wakomori wanyu mzo ntwangolo feu professeur Guy Carcassonne, un des quatre meilleurs constitutionnalistes français. Msijua bwana o rôle yakana hamwe Cour constitutionnelle ya Komori. C'était le consultant, l'expert. Waka entswa swafi na loi organique na constitution ya Komori ya 2005. Ya 2001, samahani. Waka ndo consultant, Guy Carcassonne, c'est une sommité en France. Basi wakati Guy Carcassonne aja Komori, wantru wa Azali na maopposants wakofika amba pvale, rangu ule mzungu atsoja wa pvetu. Ntsaha mwambeni zo zahidjiri. Na zienshi moni mwa yezi. Guy Carcassonne yaenshi Komori aja suku samedi. Apashia suku samedi. Waka Cour constitutionnelle yakofanya hazi de façon indépendante. Pvapvo nono, jua fetamba. Sambi katsojua iba yezi apvayo mtru. Azali mana ajua renga yezi. Azali mana atsarenge yezi apvayo mwanahe. Mana weka respecter constitution. Weka sina Cour constitutionnelle. I Cour constitutionnelle yaitria poshoni. Be wakati wa Sambi, wantru wakofanya hazi indépendant. Wakomori pia mmono mkama zaidi, mmono Larifu, mmono Shema. Wandru wantru waka mu opposition à l'époque. Waka pvenyi mabuku halini pia, on a les images. Walofanya zi recours zao Cour constitutionnelle. Guy Carcassonne aja un samedi aux Comores. Apashia samedi adunga. Afanya hazi tamola apvapvo conclusion azorwa ntrini. Arongoa amba i élection ini. Wana madanganya wahidjiri. Kawashindi changer i sens ya i vote. Pvapvo zi résultats zibaki mwe namna ini. Na mwende mwangalie kila bureau pvwaka problème. Muzannuler. Basi, wakati Cour constitutionnelle wa corriger zi résultats, Ikililou pvala alawa 64%, aja 61%. Yo ndele Guy Carcassonne arongoa amba, vu la nature des recours na zi problèmes zilio, vu na zi résultats namna zakentsi, i sens ya élection kaitso changer. Pvapvo kapvatso regezwa élection. Mauri hale opposition waka chanter. Mana kapvwaibwa vote. Pvwaidjiri irrégularité. On va corriger les irrégularités. Ambe Cour constitutionnelle, amba wende akawalimisha. Na mwangalie zi bureau litigieux, muzéliminer. Ili wamba idjiri zi correction, Anisi alawa 68%, avotewa finalement avec 64%. Wana kutani yese ntrini. Amba, i écart yaka baina ya Fazul na Ikililou, ne écart yaka baina ya Anisi na Musa Twaibu na Bwangina, zi écart izo, wantru wa corriger, kapvwako changer trongo. Bibi lazima mwiyelewe, wanu ri Ndzuwani. Wapvanu amba zi bureau za éliminiwa zika favorable na Anisi. Ako soutenir na Sambi. Wapvanu amba bureau za éliminiwa zika favorable na Musa Twaibu, adversaire wamba nini. Donc, madanganya yayo, yeka yaka madanganya ya Sambi. Yaka madanganya ya wantru wakoshinda mavote, kila mndru akotsaha mndru apara. Wakati madanganya yatolwa, Anisi avotewa avec 64%, Ikililou avotewa avec 61%. Yo nde mana Guy Carcassonne amba, le sens ne changera pas. Donc, non, non, Sambi kaiba vote, amba Ikililou, Ikililou avotewa. Itabu ika nde Mwali premier tour. Na wami tsika Mwali. J'ai passé 5 jours là-bas. Chez Ikililou, avec Nourdine Bourhane, avec Mamadou. Itabu yaka Mwali. Wakotsamba dès le premier tour, wamwéliminer Ikililou. Msidjuwe débat yaka Mwali, wambia mba, neka ritsaha rimwelimine Ikililu, asike mengo mwa wararu wa qualifié wao. Lazima ni ripvungudze zi candidature zatru ta zike nne. Nde pvutsoka o chance, labda rimwelimine. Be neka zi candidature zisibaki nane, pvale zika shenda. Pvapvo vote isi éparpillé ha. Kila candidat katsopara voix nyengi. Eke Ikililu waye upara zi voix a qualifié, yo tsi problème. Donc Sambi kaibi ya voté, ni au premier tour, au niveau de la primaire, ni hamwe élection générale, amba ambe Ikililu. Na kwapvendza nono, udjo urongowe, mana ndjini décret ilio légal, be usidja wamrenga Sambi, waregeza tarehi ya ntrambo, wamfanya serpillière, mana humainement, c'est indécent, c'est immoral d'attaquer quelqu'un qui peut pas se défendre. C'est immoral d'attaquer quelqu'un qui croupit en prison d'une manière illégale, injuste. C'est indécent. Et c'est pas de cette façon. Nde lazima nu défendre i décret ya haramu. Rarongoa mba lazima ni itolwa. Wanyangu wa Komori kwezi. Hahuregea. Mwali électorat hule nga titi. Je crois qu'il y avait quelque chose comme 13 000, 14 000 électeurs. Voire huit candidats qui sont allés compétitionner. Donc, il y avait un morcellement ya électorat. Quelle que soit hostilité ya Mwali, mais parti Juwa na Ikililu, kayatsoka disparaître voix ya uqualifié harumwa élection générale. Basi ntsamwambia le troisième wa Mwali, c'était Djabir. Il était qualifié avec 1500 voix. Tellement il y avait beaucoup de candidats pour un corps électoral qui était réduit à peau de chagrin. Et Ikililu, il était qualifié premier avec 3000 voix. Kawaka nafasi tsoka yo mwéliminer Ikililu. Labda djelo kende wararu. Na wenda wararu, kawaka nafasi yo mwéliminer Ikililu. Donc, simrenge Sambi re mwangia madzi ya Azali yafanyao. Simrenge Sambi re mwangia madzi ya Azali yanyao. Mtrenya madzi yahe na wahayo. Mtaibia uvote pvanu, na ufanya uchafu wa vote pvanu, na urenga yezi kabulwayo. Abe mwana wahe, bila wibitsa hamwa ndzia za vote. Werwa Azali. Pvapvo nono kotsorenga madzi Azali anya, wadjamba hayo Sambi. D'autant plus amba Sambi kasi mwe hunu. D'abord mdru uliyo amba hamwa position délicate, c'est malhonnête. Et c'est pas de cette façon que vous allez défendre un décret ya kina haramu. Wakomori kwezi, nono aja eledza amba i décret yo. Mana pvale tsi daya tsamwambe na hadisi. Mtru aro Idriss Mwizi wa Madjamvi, akaja pvanu akotsa yenyese amba rizo za Azali asifanya zina précédent. Ari madza za poro idjiri hale. Djari mwenyesa amba kapvwasina ntrongo ya poro idjiri hale, yafana na introngo Azali, ajari yeza pve mwana wahe. Afanye mwana wahe président, bila mwana wahe upvira mwa zindzia za vote. Mwana wahe kaporo vote ata conseil de l'île. Kaporo vote wa député. Ajari mwana ambe yezi tout comme ça, wala kapvira hamwa zindzia mtru apolo yezi. Iyo nde mana i décret iliyo illégal. Iliyo anticonstitutionnel. Pvapvo nono, hautsaje eledza mbari, amsimdifa ya Azali ne décret yahe. Aja seledza pvanu, ambari Ikililu dafanya décret 2014, anene pva i poste ya secrétaire général adjoint. Avumbua mnyo apvo abetsela dzina lahe, arude mtru oda akana i poste yo akoteza. Pvanu ntsani mdjibu nono, na Azali, na mshe wahe. E pvanu neka Ikililu afanya décret Apva mtru yezi, apulie yezi ambayo mtru akonenepva, akotenga. Neka wawe Azali usiku yo ka umeza mba décret kadunga sharia. Mana ntrini kwairema suku yo? Na wo wakotsojo ke mfalume be, na mfalume mndru wa sharia. Mana ntrini wanyu ma CRC, mana ntrini Nono, mana ntrini Azali karema i décret suku yo, amba i décret ile yimba ule pouvoir ilo amba sharia kamba sho. Mana ntrini mzo bakiwa tapvire Darus, tapvire Bandari, ata pvo fanywa décret urdeni, wantru warongoa mba tsi de hali yo, mzo kwamba, wakati wa Ikililu, ike ifanyiwa. Tsi nde yakafanyiwa wakati wa Ikililu. Yakamba pouvoir. Ili wamba kadunga sharia. Mana ntrini kamwe dénoncer rangu wakati wo? Pvanu kamwe dénoncer wakati wo. Mathalan, mupvirwa. Pvanu Komori itso je ilelwa qualité yalo. Amba rakope ntrongo mbovu, be jo rifanye. Non, non. I décret yanyu ini kaiseeledzesheha. Yezi, mtru uvolwayo, lazima nuke na parcours. Lazima nudunge zindzia. Azali arenge yezi, apvahe mwanahe kana parcours, wala kadunga zindzia. Et ça, on ne l'acceptera pas. Uso hari katoka bwa ka réseau. Ehe, be ndo bana bwa réseau. D'autant plus amba lo bwa réseau, il faut faire attention. Non, non, hari zo ndrongo zafanyisha katoka bwa ka réseau. Leo, la faute est aux réseaux sociaux. Eh bien, justement, Azali devait réfléchir mille et une fois avant yorenga décret anticonstitutionnel. Hama contexte ya réseaux sociaux, ya monde devenu un village interplanétaire. Kasilwa nono ndrongo tsa uyeledze. La faute, c'est aux réseaux sociaux encore. Eba na Azali neka Ikililu akafanya décret kadunga sharia. Mana ntrini kai dénoncer? Pour défendre le pouvoir des Comoriens. Hali ya farudhi aja arenge, neka Samina mantrongo ika peu. Hali ya farudhi waye aja arenge mshibio wa peu. Zikwelu, sisi amina amba Ikililu akafanya décret oleyo. Sisi amina amba Ikililu akafanya décret yalawa moni mwa sharia mshindzi yatru, yakarendra mtru yamfanya mfalume. Babu neka, non, non. Azali na wao usikubali amba Ikililu akafanya décret, wenda afanye décret ni, anene pva ipostini. Nono arongoa lidzina la mtru wo, ari mtru akotenga babo, shindru yakabungwa de sirène. D'accord. Basi mana ntrini décret ya Azali, yano, yamba nini yo, oro de nini? Ya Ikililu. Mana ntrini Azali kailisha kamwe do yo tu? Aidunga mana wo katoka karatsomba i faute ya Azali be. Karatsomba Azali arenge yeza siba mwanahe. Neka kuli bwaka décret yakanene ba i poste ya secrétaire général. Yakafanya poste ya secrétaire général président bis, mauri de Nour El Fath. Basi wabo Azali we mwendza masera. Akojo fanya décret yangina, aja tie problème siju. Ne bwaka décret, lwamba itsi ifanya, atsojo erenga erumilio mwanahe. Zikwelu zo ntrambo. Zikwelu zo ntrambo kabwaka décret yo. Haotsengeleya, ntsamwambile nono. Ehe, namna sheshe tsunafanise décret ya Ikililu na Azali. Neka Ikililu akarenge décret, waye kaka nommé mwana wahe. Pvani taabu ilo pvanu. Taabu ilo pvanu. Djeli Ikililu Azali akataye décret ni. Ahentsi mwana wa CRC. Amba tsi ndo mwana wahe amdza. Be akamba Ngomri, akamba Shehani, akamba Idarus, akamba Bandari. Au wafanya CRC amfanya décret deni, wasi karatsojo rangwamba ini monarchique, ntrini dévolution monarchique. Ratso otomba décret ya peu, kadunga sharia. Be ini mana rongwamba kadunga sharia. Na iya peu, nde ukamba ndo mwana wa directeur Mdza. Na Azali ana wana wa siasa, be awaulu pia. Amulu Shehan. Amulu Ali Mwadji. Amulu Maulana, amulu Abdoulaye Mbaye, amulu José, amulu Bagiri, amulu marehemu le Ibrahim Halidi, aulu pia Shehani, wandru waka lazima wamwarithi harimwa siasa. Aulu pia. Aulu pia. Amlishindo mwana wahe. Vavo Nono, una hazi ya ufanya. Za Ikililou asifanya, kazafana na zina Azali aja nazo. Ehe, neke décret ni hika, mana zina zofanya yangina. Karika ba mwana, eporo ndo soma mba udo ifanya ba mwana aho. Tajila mba. Ehe, bu yaka, Ikililou kaba mwana wahe, wala kaba mwanyahe. Vani tambu ye décret illégal ya Azali ni, mana yarenga tour illégal. Il a fait une transmission de pouvoir du père en fils. Yini ula dévolution monarchique. Yana narenge mtru amba ataka poro votewa Conseil de l'île, wala député, wala gouverneur, direct. Amfanya président, amba na pouvoir za président, notamment amba weka crise, wenda gérer. Bila ukamba mtru unu, avire hamwa zina ka wa Komori, wazihentsi, amba mtru para pouvoir halini. Zo kweli Nono, zo kweli Nono Azali wadzi arenge yezi kavolwa yo. Na osaidie ntrongo yo. Mana kara poro ndzo ukia wamrema Azali ne ntrongo yo. Be mtru iba yezi. Na mtru urenga yezi ya wa Komori, aveyo mwana wahe, zo acte mbili tafauti. Azali aibi yezi, nous le contestons. On lui mène la vie difficile jusqu'à ce qu'elle soit fatiguée. Be urenga yezi ya lazima nipvire hamwa msutru. Mtru ambe umwana wahe, lo dambi kabiri langina. Nono, kuselewa, au kutsaha waelewa. Regea wanu mwambe Azali, na mama Lukmani na Fatehu. Uli namona onda, amba neka wanu kasubali décret ni. Mana warongoa amba widzi wa vote, na hurenga vote, uyo tsi dambi sasa na hurenga vote, yezi unike mwana. Wakati kamba isharia yo irongoa, amba kotsojo warenga yezi wapva mwana, mwana lazima yanda votewa. C'est vrai que Nono, usikubali amba mtru aibe yezi. Be uiba yezi, na mtru urenga yezi aveyo mwana, tsi sawa sawa. C'est pour ça que la pilule ne passe pas. Wa Komori kwezi. Nono usumfanye Sambi Siripiro je mlidza mteza shiri. Sambi ka poro kana intention balilia yezi. Sambi c'est un, comment on appelle ça, un légaliste. Il voulait juste harmoniser. Leo pvanu ulishi mtru harmoniser élection. Enda dzahe. Ulishi mtru arenge yezi kasikire toa tatsa pveno mwana wahe. Umlishi tranquille. Utsa ujo ele dzamba yo istawi. Wono kada mtru amba waye harmoniser élection alishi yezi ende dzahe. Usumwandze umlihize. C'est pas de cette façon de mtso orendano, mtso défier i décret Azali. Basi Nono arongoa ntrongo mbili pvapvo. Amba ri Azali waye. Arongoa ntrongo mbili hando amba. Ari wantru wandolo na Azali wa wana nolo pvani ntsi opposition. Be CRC ika opposition face à Sambi. Tuya pvile arongoa amba Azali waye. We kapvendze ntrongo baridi baridi, we mtru otia choc, choc, choc. C'est vrai. C'est vrai, no wero Nono. Amba Azali waye wakati weje tia dahasha. Benu wada la kwerongoa. C'est que Azali, rangu na tarehi ya siasa ya Komori, c'est un semeur de désordre. Ngalia fete. Rangu jeshi la ntrambo atrahi armée ya Komori. Rangu ka jeshi la ntrambo mpaka alisha u président asharengwa bingwa baba. Rangu ka jeshi chef d'état-major kaulawa, wantru kapvale takaulawa. Ramba re ma coup d'État, atia ntsi yatru hamwa mharbati, atrahi, Wakomori waka en conférence Bushini. Rangu aiba, are ma coup d'État, afanya voti kavotewa na Mradabi na Maremula, Maremula Mradabi na Maremula kama Said Kamali. Zo kweli? Zo kweli Azali waye mtru urongoa i hadisi. Be, yaani yo nde nature yahe, amba de façon permanente, waangalie mizingara itwa harumwa e tarehi ya Komori. Nde Azali. Bo zo sha wala yezi ya utukufu na Wakomori. Takabara za moro yoni, na jamba aja asisi kamwe. Aja tia mharbati Komori, amenye za assises za Wakomori. Wakomori kapara wa za assises, wakotsaha waja waone watwalie tarehi ya ntsi yao. Aja fanya constitution ya djambo. Aranganye constitution ya Komori. Arenge vote atem. Donc, kuchoma, vale Azali we de temps en temps, we benza tia wana ndrongo pare, uke choc choc msiju. Non. Tsieleza mwa video vanu amba Azali, c'est le semeur du désordre. C'est lui, yaani, c'est lui qui sème le chaos. C'est à cause d'Azali que les Comores ne respirent pas. C'est à cause d'Azali que les Comores ne se retrouvent pas. C'est à cause d'Azali que les Comores ne trouveront jamais le temps, ni l'opportunité ya ukentsi tranquille, wangalie masuala muhimu yatsongeza maesha ya buze Komori, wayatwalie. Leo vanu usona jeje nono. Mwahani resenda rasherehi mwaha wa 50 wa uhuru watru. Komori wadjipara amba il parle des problèmes qui concernent la forme du gouvernement. Yaani yo vavo, takaralawa hamwe point zéro ya développement. Nono zo afete ndrongo zirongoao. Amba Azali wakati webenza atie mwana choc. Non, wewe utia choc kula suku. Utia choc kula suku i Komori. Aitia mwa mharbati. C'est un semeur de désordre. C'est l'incarnation de la chienlit, du désordre. Namna ukamba. Pour que les Comores zitsengele, il faut couper avec les amarres d'Azali. Non, non. Non, non. Regea mwambe mama Lukman amba. Wakabelwa ma juristes unu waja défendre décret kawashinda. Tsiye wao Nono mjinga, nyombe, mfwarizi, ndo wakoshojo défendre décret. Surtout de cette manière. Vavo Nono arungwa na ndrongo vavo amba hari ma opposants walio, o ma opposants ntrambo. Non, wontsi ma opposants ntrambo. O wazide ntsi ma opposants ni. Wazide amba sharia irumilwa. Azali kasikubali. Vavo mendru wa maontro wa ntrambo. Bi lazima nuhambiye yo. Wakati wa Sambi yo Azali aka derrière l'opposition, mwe kubali amba ika opposition. Mana suku yo opposition, wakoromba isharia nerumilwa, na wantru wakana yezi, wakofanya jitihadi warumie sharia. Vavo Nono. Mtru kavingi ndrolani nda naye ndrolani. Mana opposition ya CRC uyikubali amba ika opposition. Nami tatsiamini, mana tsodo kakana ta madéputés. Wakashindwa, madéputés waindwa kanao, neka opposition ikubali amba ika opposition, mana rika hamwa ntsi ya démocratie. Wandru wakoste zihaki za ubinadamu, zihaki za siasa za wantru. Kwa poro zona katowa Sambi au Ikililu, wantru warwamba wasi lazima niri la gwetu aluatwani, Radio Komori, wasi lazima tufanye mabwinjilio mkirini, ha? Na mapangari, pia kila mtru akana stambu za akozwa ndeeleza. Leo jo para mtru ilu amba aconfisque zi libertés publiques, aharamba ta Mkomori asishuke parenda ngwamba asonanza, ahara ta Mkomori asishuke parenda ngwamba yezi yangu usirenge wa baye mwanaho, ujongo ari yani mafa opposant. Vani problème ya Azali, problème ya hena ma opposant. Problème lio na Azali, kasiste isharia. Itsizongeza urunde ntsi. Haumaliza, Nono, lazima nuwelewe amba, wasi pia wa, tsiwadjeni na Komori, sijua pia tabia ya Azali akosifanyao, wakati ya Sambi. Sabu sijua amba hufa ya Kombo aiba. Sabu sijua amba hufa ya Kombo aiba. Sabu sijua amba hufa ya Kombo aiba. Djeni rika mwa ntsi ya sharia, ke lazima Azali adzoma question. Docteur Assad afu jeje. Mana ndji nafa. Mana ndji ndo Azali akode mwira Abu Ashraf. Wakati procureur aheya gendarmerie, alo para amba 7 jours après, hufa ya Kombo Ayuba. Zi preuves kaza protégewa. Na wandru wakabola ya enquête de wani mwera ari zangu B2, B3, yo Azali de créé. Mana ntrini wakati commissaire, procureur anda amba non, c'est pas normal. Ntso mdessaisir na enquête. Ntso mdessaisir na enquête. Irende dje amba, dans l'heure qui suit, Azali, il était au courant et il a appelé Abu Ashraf, amwambia amba usidjime na enquête yo, c'est une affaire sensible. Quel rôle il jouait là-dedans ? Quel rôle Azali jouait là-dedans ? C'était quoi le rôle de la CRC d'Azali hamwa ufa ya Kombo Ayuba ? Mana ntrini kamusimu réhabiliter Général Salim ? Pourquoi le général Salim, il s'est trouvé obligé à tale Komori rangu Azali arenge yezi? Mana ntrini Docteur Assad, c'est lui qui avait monté, Docteur Assad, vice-président wa CRC. C'est lui qui avait monté i hadisi ya mwanamshe ambaye ndaona wandru wa Kombo. Yalo para amba zile ntrambo a craqué. Msidjuwa hadisi ya mwanamshe wo. Wandru wakenda ha Docteur Assad. Docteur Assad, vice-président wa CRC. Marehemu la. Bwala wa, hudja amba, mabwana apvira Docteur Assad unu. A craché morceau. Mabwana a pété les plombs asirongoa amba, aono wantru we udwa ka, Kombo wa Kombo haiba. Zo pia risizidjuwa nono. Risizidjuwa zo. Arwamba ono wantru we udwa mwa. Mwanamshe uwo ahibu. Ikaseti ivingwa yende hule. Manketero wana wamrepero wa mzungu wampara. Mwanamshe, elle était en partance akotadzwa. Mwanamshe amlamba wodo waka amba he. Wodo ona wantru wa Kombo wa Kombo amba he. Wantru djedje amba wantru wewu. Basi uka amba tsika vuvu mwe shitanda. Uka djedje amba karila na Kombo Ayuba, rilo nunua madipe ha Salim Hamudu. Wantru wandra enquête ule Kombo Ayuba kaka nunua madipe. Akanunua de kinyume. Viennoiserie. Première incohérence. Adziswa amba, wao uka amba he. Basi uka amba tsika vuvuni naona. Handangia vuvuni. Mwanamshe handangia vuvuni. Ula mtru adjamba usiniona amba tsisona. Ayi? Basi uwono djedje amba wanu wantru wewu hamwa conditions za tiri wakadzama. Mwanamshe a craqué, arongoa amba ile montage. Arongoa amba ile montage. Au final, Docteur Assadi, hadi habi. Donc non, non. Urongoa amba CRC wakaona opposition. Rambi opposition wakanayo. Rambi opposition wakanayo. De Omoro wakati wa Mwali. Rambi opposition wakanayo. Mana en face mkana wantru ilo amba wakoste sharia. Wanyu mka wajawiri. Wao rambi opposition mwakanayo. Beka na ka opposition siasa. Kamwashinda mwamvotea. Unairwao Fazwili. Wami tsika Ndzuwani na wanu wanojolishao. Moi, j'étais en joie wakati épisode électoral yo. J'ai vu Fazul plusieurs fois. À part le premier jour, Fazul akodja Ndzuwani, marehemu la Mama Djanfar. Wakati ya magari essence afanya mwana démonstration. Fazul, il était en joie comme un pauvre hère. Il n'arrivait même pas à organiser des meetings. Moi, je l'ai croisé plusieurs fois. Il n'arrivait même pas à organiser des meetings à Anjouan. Mais comment il pouvait organiser des meetings à Anjouan alors que, tu as organisé meeting, voilà, lazima upare wantru wa logistique. Na waye kakana. Moi, tsimpara Koni. Lera swala maharibi. On s'est retrouvé là. Waka rungana marehemu Ibrahim Halidi. Wasi rika rungana na Nourdine Murwani na Anis. Et même on a sympathisé, on a rigolé. Mais on a vu que Fazul, en juin, il errait comme un pauvre hère. Il n'avait pas de base politique. Est-ce que Azali na CRC yakamba base? Namrambe wa mwakamba base. Donc, tafadhali Nono, usimtezame Abdallah Sambi chéri. Ula na wahe. Na bwasuku mtsona mba wana wahe. Lishata Sambi la mwendze hunu. Apara zahe haki. Ha egana wawe, wo mteze chéri. Mana sela tso ujibu. Be Iris, c'est inhumain, c'est cruel, c'est mesquin de tirer sur l'ambulance. C'est mesquin, c'est inhumain, c'est immoral, c'est indécent d'attaquer quelqu'un qui ne peut pas se défendre. Quand quelqu'un est en difficulté, on l'aide. Donc, en tout cas, moi, accablé.